Kardom, kardom-marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung alamthe abangke Karbi akhei atum ake-ongdung ke bang akhei alamsi kaningje ke-ong lang lapen ilitum tame non pen ke ilitum Karbi akhei atum alam le ningje nang, lasi hako pen tame ilitum elam kedo lapen phisar phusar adin pen tame ilitum aphan Karbi pusi hoklo lapen ilitum tame elam kedo lo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung alamthe abangke Karbi atum dom kachipi lapen biya pu alamsi ilitum kipu abangke ong lang. Lasi komane abangphu bangphi ke nephan dom nangpiri pusi kaningje. Lasi dom kachipi pulote lake Karbi akhei alam kali, lasi bang akhei alam mate Assamese alam pensi dom puke kipudam. Lasi Karbi alam pen langdam-et, munthidam-et pulote kether. Lasi bang akhei atum ningjepo, muk dom nidiba, lake nephan dom nangpiri pusi pupo. Lapen Karbi akhei alam pen ke nephan nangtherri pusi kipudam. Lasi neli kamatha dam atengsi neli pini Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo. Lasi ilitum non ove kimi atum tame bang akhei alam kaningje atum ke pajum nangpo. Lasi ilitum tame hako phisar phusar adin akai pen tame ilitum Karbi Anglong district dolo lapen non abangke ilitum emethang akhei alam le ningje ponver nang. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung alam ke dom kachipi puke bang akhei alam, lasi Karbi akhei alam binong pulote kether, lasi nephan nangther nanghapri abang pute ili Karbi atum alam lo. Lasi neli along kaprek kaprek ahithi along tame damver lapen arong kaprek kaprek tame neli ahut adak pen damdam. Sitame Karbi atum kaningje ke-ongdung abangke dom pusi kipudam ke-ong. Lasi nephan dom nangpiri reko pu lason tame kaningje dolo. Lasi halaso amonit ke adom chepathe-ui pu lason tame do. Lasi lason abang kalidet langpo. Lasi halaso amonit ingtang-ui lasonsi ilitum pu nangpo. Lasi dom kachipi puke ilitum Karbi akhei atum alam le kali. Lasi ilitum akhei alam le nonke ningje ponver nang lapen non ove kimi aphan tame than ponver nang. Lasi akaprek kaprek alam tame dolang, sitame neli pini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung vek alam abangke thini vet, dom kachipi lapen biya. Lasi dom kachipi abangke neli muhet tame ningje-etlo. Lasi Karbi akhei alam kali, lasi bang akhei alam, lasi dom pulote lake kether aphan Karbi alam pen ke. Lasi nephan nangther nanghapri pulote lake Karbi akhei alam lo, lapen nephan dom nangpiri pulote lake bang akhei alam lo. Lasi non abangke angko neli biya pu alam ningje damthupo. Lasi biya pulote lake Assamese alam mate bang akhei alam. Lasi ili Karbi aron tang-et pen mate Karbi akhei alam binong-et ke adam asar pusi pudamji. Lasi ilitum non pen abangke Karbi akhei alamsi ningje ponver nangpo. Biya pu adim abang tame adam asar pusi ningje nangpo. Lasi hako pen ilitum phisar phusar adin akai pen tame adam asar jengto jengni pusi kaningje ponlo. Lasi aron-et ke ilitum adam asar kedam ahut ke jengto jengni si damji. Lasi ilitum tame nonke methang akhei alam do, lasi methang akhei alamsi ningje ponver nangpo. Lasi ilitum tame khei barim, khei so pusitame ilitum khei barim. Lasi phisar phusar adin akai pen tame ilitum ke lasonsi ningje ponverlo. Lasi non abangke ilitum tame Karbi akhei tame chanlo, lapen ilitum a-district lapen alongri tame dolo. Lasi ilitum Hemprek kangthim abangke longle lang pusitame ilitum non amat ke methang akhei alamsi pangtang pon nangpo lapen pachan pon nangpo. Lasi lammet lamchong ke api apo avelo. Lasi nangli Karbi vek, neli Karbi vek pulote emethang alongsi ipi ipo asonsi cheman nangpo. Non pen ke ilitum tame ove kimi do-an atum tame emethang Karbi akhei alam do pu matha parsik pensi ilitum biya pu along ke adam asar pusi ilitum ningje ponver nangpo. Lake biya pu ke bang khei alam lo, antama sar pu ke Karbi alam lo. Lasi neli kapinchong pu alam kalilo, lake hako phisar phusar aben akai aphansi antama sar pu ke kehok lo, lapen amen ke-ir ponlo. Lasi bang khei alam abang pute lake biya pulo. Kaprek kaprek Karbi atum kaningje ke-ongdung bang khei alam tame neli than paklar ponpo. Lasi pini neli ning kangsam damde lapen Karbi akhei atum kaningje ke-ongdung dom kachepi lapen biya pusi kaningje ke-ong. Lasi la theni abangsi neli ning kangsam dunde, ili Karbi akhei atum kaningjedun abang pajumchet nangpo pusi neli pini labangso video pen neli Karbi Anglong arat aphan than pachini ponlo. Lasi neli tame kethek abangphu kali, sitame dom kachepi pu abang ke neli matha parsik-etlo, amatsi lake Karbi akhei alam kali. Lasi kitab along tame ketok do, lasi dom pu ke bang khei alam, kether pulote lake dom kachepi asonlo, nephan nangther habri muk dom nidibo, jo labang ke Assamese alam lo. Lasi pangbar dam-et le pulote dom kachepi ke bang khei alam lapen biya tame bang khei alam. Lasi ilitum hako phisar phusar adin akai pen ke-ir amen ke ilitum pabirrang-etlo. Lasi laso ateng pulote ilitum akhei tame bang atum nangkelangdun atum akhei ke lammet lamchong ave pusi nangpu rongpo. Lasi aron-et langdam pulote ilitum aphan hemprek nangkepiji tame lammet lamchong lapen pindeng sumpot ingchoklong nangji. La-anlo pulote ilitum aphan tame khei barim khei kangthim pu nanghokpo. Lasi ilitum biya pu along tame non ke adam asar pusi kebi kethe tame puhor nangpo. Lasi biya pulote lake ilitum non ove mi aphan tame anke laso alam abang pachethang ponbompo lapen than ponbom asonpo. Lasi anke non ove kimi atum tame arta ningkan pho therok atum tame biya pusi ningje hurpo. Lasi ilitum akhei alam tame chepakbo nangne. Lasi hako pen ke-ir amen si ilitum ir pon thor nangpo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan pachini ke hini alam si neli pachini pon chotlo. Lasi arni kaprek tame anke neli un-an kethan pachini ponpo. Lasi bang khei alam ke ilitum kaningje pajum nangpo. Lasi neli pini kaningje abang ke dom kachepi lapen biya pu alam si neli than pachini ponlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kapachini alamthe ke labangsi ingtonkokpo. Lasi arni kaprek le anke ilitum chetongthu nang. Lasi pini video kangtonlo. Kadokave aphanta tumi thakme, kardom.